Champ de Lomé de Pierre Amrouche. Maison maritime. Ce rostre de béton qui s'ancre à l'océan coiffé de sa misaine de chaume crue, c'est mon ponton gracile, où je fais vigie, œil giratoire plongeant, droit au flot, balayant sans relâche les avant-postes, les voiles latéritiques et les palmeraies rares. Ici, matin, je vois la rue qui traverse ma ville et ma tête, et mes yeux, et mes doigts, les fesses des filles et les fesses des garçons, les demandes fébriles et les accords rieurs. Je vois le cortège des barges de fer et leurs donjons flottants, crénelant l'horizontal océan de leurs murailles lisses, émergeant de la lymphe matinale d'Harmattan. Je vois les larrons martyrs rejetés sur la grève, les corps ceinturés de barbelés, un clou de fer au front, les yeux cavés d'infinie stupeur, les chairs délitées en jupes de lambeaux, et les barracudas noceurs qui chahutent en rond attablés. Je vois sous la palmeraie clairsemée les fumeurs avachis de lunes fantômes dans les volutes de chanvre que la brise diurne apporte à mes narines perchées sur mon ponton. Je vois la mer des eaux, sirène maléfique, massive comme air, m'afflue, s'ériger des rouleaux, lâcher ses eaux debout sans vergogne, écartant ses chers ponceaux de ses mains brunes, encrassées de hardes nocturnes et vacillant. Sur la dune, lancer sa colonne de goudron, puis, dans la brume au cœur des sables, s'évanouir, retourner à ses eaux de lagune, épouser la grande mare des madragues. Je vois le va-et-vient des plumes et des pagnes, le flux incessant des cohortes ouvrières, le cordon long des frontaliers laborieux, brinque-ballant leurs outils de fortune, les jarres équilibrés sur les chefs imperturbables et le ballant rythmé des corps altiers qui vont toujours de l'avant, et le murmure rauque des invectives qui volettent de bouche en bouche, scandées par les sifflements légers de l'asphalte, caressés de mille pieds libres sur le chemin côtier, les bassines pleines de lait caillé, ruisselant sur les boubous cirés, les machines vernies aux roues dorées, danser à l'épaule des couturiers chantant les piqûres et les biais, l'or de pacotille, assentis, exhibés sur les bas usés de sueur, les vis qui cliquettent et les fils bigarrés qui serpentent dans le vent frais du matutinal horaire. Je vois, entre les plis des dunes cachés aux yeux, des passants empressés, les corps scellés, collés, des noctambules attardés, sous un pagne jeté, les fesses des filles et les culs des garçons gaillards, pitonnant leurs copines, mouillées muettes, les yeux exorbités, les bouches muselées de poignes fortes. Je vois, je sens, je bois le jus des couilles brunes et le sang rouge des viandes écartelées, et j'entends la rassante mélodie des rutes, frénétiques et silencieux quand passent à leurs pieds, fiers et étrangers, les travailleurs fatigués d'avenir. Sans espoir, ignorant les plaisirs, côtoyés des lézards ensablés, vaporisant dans l'air leur fumée vanillée, je vois ma ville et ma vie qui grouillent en forêt, de marcheurs enrubanés, de fumée bleue, de pétrolettes pétaradantes au balai tangentiel, délirés, battant, pavés de gauche à droite, aux queutés les passagers scellés, aux mustangs chromés, échappés des panières, des fruits éclaboussent la chaussée, et le vain geste de regret du porteur dépouillé, de sa maigre marchandise bazardée sous les lazis. Je vois les chariots pyramidés de courges fraîches, les melons laqués, tressautant au chaos, les bouquets rouges et or des ananas barbus, organisés en éphémère mosaïque équilibriste, et l'éclat vif des yeux des revendeuses, et leurs regards coulés, obliques, chassant aux alentours mon regard fasciné, leurs seins libres, tangueurs indociles, sous le bassin brodé, et leurs génuflexions serviles pour décharger sans verser la gargoulette humide de rosée
et l'alcool frais et sirupeux comme un jus de corps d'homme qu'elle déverse allongeait sur ma bouche béante, à fond de gosier gorgé de chaudes coulées de lave refoulantes. Et mon doigt, de rejet du col aux pieds, je vois les regards intéressés et les possibilités ouvertes, grandes, sur ma pensée dévoilée, et les rires étouffés, et les esquives feintes, et le refus accepté de mes mains perspicaces, plaquées sur les torses, manipulées à la hâte, pinçant les tétins brutalement gonflés de sang, vivifiant l'éclosion primitive des auréoles nénuphars. J'entends, je vois la ronde des baleines bleues, l'éclat blanc des geysers d'écume verticaux crever l'air de leurs fusées ludiques, et leurs flancs blasonnés miroiter dans l'onde réfractant la lumière des abysses oubliés. Je vois carguer, fiers, l'austral inconnu, les hussards noirs de la garde marine, les shakos, les nœuds gravés de moussons tièdes, et les chairs stigmatisées de plaies salines corsetées de limon vert. J'entends leurs plaintes de santons perdus, nos toignés vagabonds, dérivant des amers, livrés aux alizés, facétieux, sur l'abîme embusqué. Je vois l'attente et l'espoir et la lassitude des veilleurs et des haleurs sur la grève nue, et des presque veuves et des presque orphelins. J'entends enfin flotter dans le vent de matine le claquement bref des latines dressant leurs cerfs-volants de chanvre hallucinés, et je vois le spectre des filets aux mâts exhibés, j'inhale la moisson océanique poissée d'angoisse, déversée au retour sans égard, des flancs gonflés, des pirogues culbutées allongées sur ma côte. J'entends, assoupi, le grondement des titans en convoi éléphantesque qui piétinent le bitume, gluant damné sous l'aplomb solaire. Je vois le poudroiement des ciments gris sur les carcasses avilies, des portefaix affamés, et l'empoignade grondante sous les coups répétés des gardes chiourmains féodés au cachique. J'entends, je vois, je bois, l'air chargé de suint qui stagne au ras des corps somnambules refluant dans la marée crépusculaire allés les journaliers vers la frontière crasseuse et son labyrinthe tracassier. Je vois, j'entends la fin des équipages, la torpeur des rêves des abusés qui gagnent les quartiers, le temps incertain qui marque le pas, les derniers dériveurs qui passent leur étrave sur les champs salins, marqueteurs de plage, et j'entends enfin, seul et triomphant, le barattement brutal de l'océan, et rien, plus rien. Je ne vois plus rien que la nuit. Je tends, attentif, mon protome de prédateur esselé, et je te vois soudain surgir des flots, Vénus maritime, seule dressée face à mon ponton chancelant, chaviré par ton corps de beauté, scarifié en résille, sous mille traits incisés au rasoir d'acier. J'entends ta voix claire, en langue vernaculaire, rameuter des couvents lagunaires, les initiés, Bodunsi. Je vois leur procession en pirogue affluer des bas-fonds, au son désarticulé des balafons de guerre et des mélopées. Je vois leurs pagnes blancs immaculés et le bouclier de leur poitrine huileuse, armorié du sceau de Sakpata. Je vois le sémaphore saccadé de leurs bras menaçants. J'entends le battement rythmé des pagaies sur les eaux et le staccato des conques marines qui sonnent mon rappel. Je vois l'inexorable encerclement de ma tanière et mon corps insoumis se dédoubler et me quitter. Je vois en longs sillons son sang se mêler à l'écume et torsader, tels des pitons démesurés, ses bras cingler l'air et pénétrer l'océan pour te retrouver.